Yo te dejo de Troy, siempre voy para decirte que en realidad no tenés la vida que quiero, my bro. Voy a matarte de nuevo porque sabes que en realidad va a quedar en el suelo, pero queda como el combro, es con bronca que te doy. Yo soy el Broly, Goku, estoy. Te voy a partir hasta el día de hoy, para que sepa que como mi print te deja destroy como quiero. Este guacho es alto hater, vengo con inteligencia buena como Einstein. Se hace bueno, pero en realidad lo educo, bang, le disparo el arma porque sabe que es el 6-6 y no el 6 porque lo saqué, bang. Te lo digo como quiero, no es el Mayday. Me identifico con buenos raperos, pero no con gordo pajero, porque este guacho es alto hater. Y este se lo sabe como quiero, papá. Se hace bueno, pero en realidad va a capa. Este Superman sin capa se escapa, pero no te capta la habilidad. Piensa que bueno, pero en realidad lo atine. Le dije que le tiré los misiles, los proyectiles, los proyectiles. Guacho mejor que vos te aniquile. El Chapo Martínez es el que tengo acá. Se escapó, pero nunca más pudo llegar. Hago la risa que yo quiero, pero para matar al gordo que se hace el pete. Se hace bueno como que canta con falsete. Voy a romperte el orto y te pones el ojete. Es lo mismo, pero bueno. Moriste de diabético de puta. Sigo. Por eso, papá, te voy a escapar, te voy a decir que en realidad ninguno puede ser cacarse a mí. Soy el mejor del estilo y el beat. Se hace el bueno, el gordo camina street y en realidad no camina porque se hace una cuadra y se cansa alto gil. Este se cree muy bueno, pero en realidad no en el terreno no está. Yo le voy a renocar porque sabe que en realidad papá no vino sin el reno a Navidad. Hijo de mi puta voz está por escapar. Se hace el bueno y el asesino lírica quiebro. A este gil lo quiebro. Papá no se metió en la chimenea y salió gordo y negro. Hijo de mi puta, te voy a pegar, te voy a bañar. Pensaba que Liquila cuando iba a rapearle iba a poner un poquitito de nivel, pero eso puro cartel. La rima que trajiste y que dijiste se notaba mucho que te la trajiste en el papel. Oh damn, este gordo rima tan bien. Dice que yo soy Papá Noel. Cuando rapea Big Papa se nota en la tapa que gana y no él. Ay, ¿quién gana y no él? Mi música suena tan cruel. Te querés matar, guachín, vos querés cantar como yo lo puedo hacer, pero no puedes, te querés matar. Una vez más lo voy a nombrar. ¿En serio que vos te querés matar? Cuando deciste, jaja, me diste reventaja, te salió mejor que apagar el celular. Ya, nigga, te querés matar conmigo con vida. Este no va a salir con vida. Soy el gordo nigga, que a cualquier gil como Licky la castiga. En esta liga te voy a enseñar que este gordo nació para ser un all-star. Muchas gracias por venir, pero por favor, papá, retírate del medio y deja de molestar. Es así como se hace, me nace la clase, un rayo láser. Vos no entendés que estoy haciendo rap, vos no podés ni con 10 pases. Pobre pibe, mejor que no sobrevive. En el sobre escribe una carta para Papá Noel. Quería rap, te lo traje para que veas el calibre. Ahí, sigo. Se me fue, pero tengo una más. Ahí viene después, la música que yo hago desde West. Este pibe no la puede comprender. Sigo. Se me caen los pantalones porque estoy bajando ya de peso y te quiere matar. El día que bajé de peso, se te acaba la amiguita y todo lo que ganas. Sigo. Se te acaba todo. Sos alto bobo, sos alto loro. Cuando yo me acomodo, los saco todos. A los pibes no pueden conmigo, sé muy bien que te jodo. Se me va el aliento, pero la música viene en crecimiento. Y el día que los pibes busquen talento, lo dejan de escuchar a este lento. Me dijo sordo Goni, y eso se hizo viral. Boquear de más por Instagram está muy mal. Te voy a contar la real. Sordos son los pibitos que escuchan apaga el celular. Esos son los sordos de verdad, los que no saben en serio lo que es musicalidad, los que aprecian tus temas que son una mierda, papá, y no respetan la música que hacemos con el clan. Los que no saben escuchar, no tienen mente. A vos te escuchan niños, a mis rappers y delincuentes. Personas que son pacientes, personas que tienen ganas de despertar el alma y la mente. Algo diferente, ¿lo entendés? Por eso sos un asco, sos un fiasco para el West. Este Gil decía que rap no había, se olvidó de que viene de toda una trilogía. ¿Qué onda con el Nicky? ¿Qué onda con todos esos pibes como el brujo de allá por la Catán? Después el Toto sale en Twitch hablando mierda y diciendo de que en su barrio no hay rap. Te olvidaste de los tiempos. Sos un pibe que no entiende en el momento. Y la humildad para cuando en el evento. Sí que la perdí hace mucho tiempo. Dame gordo salto, toy. Yo le pego como voy, tranquila. Voy a pegarte tan fuerte el día de hoy. Esto no es salto tú, pero al gordo puto yo le dejo y como lo quiero el día de hoy.
Y estos boludos hacen lo bueno, pero no puede porque sos tú. Yo te hago bueno, hacemos un corte porque sabe que el día de hoy yo le pego tan fuerte que el gordo se va a ir como desnudo, no, porque tiene el culo roto, por eso dudo que hoy te hagas el bueno, pero no lo noto, bro. Por eso te gano en esta zona, le decís sorda a 200 millones de personas. Ay. Ey, guachín, a mi tema pone pausa, 200 millones yo dono para esa buena causa. Te haces el piola y me decís que no soy humilde, no te vieron de girar ni en calle ni por Wilde, se hace el bueno. Se hace el rapero del tren, sabe que el gordo yo lo hago y yo lo mato, mamen. Te haces el piola, gordo Gil, te tomó de rehén. No ponte de strike, pero estás en un strike, guacho, va bien o va mal. No me importa, tonto, te hace el bueno, City. De otra rima te gano este renero como un graffiti. Te pito, guacho, Hello Kitty. En la fatality de que vano y digo,